Machst denn do? Na, wo schaut's denn aus? Koche du ich halt. Ah, was gibt's denn? Asiapfanne. Asia? Is des scharf? Na, Pute. Oh, also glaubst des mit derer Inflation? Ich hab jedes Mal des Gefühl, dass ich beim Einkauf weniger im Kerbi drin hab. Sag einmal. Echt? Also bei mir is allweil gleich viel drin. Was anders interessiert di aa net, gell? Grüß Sie. Ich hab mich verfranst. Könnten Sie mir vielleicht sagen, wie ich am schnellsten zum Friedhof komm? Am schnellsten zum Friedhof? Das war super, ja, danke. Ja, gehen Sie jetzt einfach da bei der Tür wieder naus, ja, und dann einfach 10 Schritt gradaus. Und dann bin ich am Friedhof? Nein, mitten auf der Schnellstraße. Wenn Sie sehen, dauert nicht lang. Ganz witzig. Danke. Der zum Friedhof oder ich? Grüß dich Gott. Grüß dich. Du wolltst? Ich wollt meine zwei Fassel abholen für die Petra. Petra, Petra, Petra. Jawohl. Du, aber bei mir steht da grad a Fassel. Nein, nein, des sin schon zwei. Da schau hin. Eins zum Trinken und des andere zum Knuddeln. Halt! Groß oder klar? Ja, also ich find ihn schon recht groß. Schau, dass du dich schleichst. Ganz hinten. Grüß euch. Hallo. Servus. Brauchts ihr die Karten? Ja, bittschön. Bitteschön. Dankeschön. Darf ich euch derweil schon was zum Trinken bringen? Ja. Du? Ja, eine Johannisbeerschorle, bitte. Und für mich ein Helles, bitte. Eine Johannisbeerschorle und ein Helles kommt sofort. Danke. Du hast doch gesagt, du willst 14 Tage kein Bier mehr trinken. Ja, schon. Aber ich hab net gesagt, was für 14 Tage. Herr Rudi, du schau dir mal des Wetter an. So viel schlecht, pritschen tut's, des is nix für di, gell? Da bist du zu wehleidig. Was? Ich und wehleidig? Bei so einem Wetter? Da kenn ich nix, ich bin doch ein Naturbursch. Des macht mir nix aus. Gibt kein schlechtes Wetter. Gibt nur schlechte Kleidung. Ach so? Tja, wenn des so is, der Müll wird zum Ausziehtragen. Oh Mann, oh. Servus. Grüß Sie. Grüß Gott. Hi. Fräulein, Frage. Wann gibt's denn Frühstück? Frühstück gibt's von 7 bis 11. Ja, wart einmal, wart einmal. Von 7 bis 11? Und was gibt's für Erwachsene? Und bist du schon sicher, dass du alles dabei hast? Wart einmal. Zwei, vier, sechs, acht Helle, zwei Weißbier, Dunkels und ein Pils. Nein, ich hab alles. Ah ja, dann schaust du mal in den Rückspiegel rein. In den Rück? Auweh, jetzt wird's eng. Das glaub ich auch. Du, Petra, komm einmal her, ich muss dir was zeigen. Was is denn? Schau mal, abnehmender Mond. Bist neidig oder was? Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.